Rostomili, posłuchajcie, co się mało wiele o ćmoku. Co idzie uwidzieć po ćmoku? Na gans nic, bo się prawi, że jak je ćma, to tak jakby człowiek siedział w życiu u murzyna. Kiejsi hańdowni było tak, że człowiek se musiał wiele razy światło sam zrobić. Nie jako dzisiaj, że się rożnie cykocz, a już duma je widno. Ćmok dycki przyjdzie. W lecie nie skorzy, a w zimie rychli. Tuż na pozorędziu dycki w orce mieć baterkę, a hańdowni staryczka mieli dycki kole siebie. Świeczkę, petryolkę, a maszynki. Po ćmoku nie lza było nic zrobić, a jak się szło bez światła, to trzeba było pomału drepsić, co by na placu albo na schodach do czegoś nie zakopnąć. Ponikierzy wierzyli temu, że pospołu ze ćmokiem dycki przyszły jakieś beboki, lebo pod ciepy, co się za dnia chowały pod dłaszką, lebo pod liściami w lesie, a dziepro w nocy wylazowały. Tuż jak baj dziecka były przeciwne, to gaździno Eny się podziwała za okno, a jak się już zaczło ćmić, to w ten czas sprawiła dzieckom, że jak będą gonić, a dorobiać, to ich zabierze baba Jaga. Bo się już ta baba Jaga bez mala dziwała przez okno do postrzodka. Potem jak już dziecka poszły spać, a w izbie było gans ćma, to lepszy się było przykryć pierziną pod sam kinol, oczy zawrzyć, a raczej ani nie dychać. Ale a i gazda, lebo staziczek, byli radzi jak se lygli do legiera, a dookoła było gans ćma. Tak ćma jak w życiu, bo prawili, że się im w ten czas gant dobrze spi. Żadna petryolka ani świeczka się nie śmiała w ten czas polić. A jak baj miesiączek im świecił do izby, to byli fez nasrani. Bo jak człowiek legnie, to ćmok to jego najlepszy kamrat. Oczy se spoczną po całym dniu, bo te oczy cały dzień się dziwają na świat dookoła. Ale wiele razy je tak, że człowiek w nocy musi stanąć, a iść baj do haźla. Tuż jak gigant ćma w izbie, to trzeba fest macać ściany, co by się dochledać jakiego cykocza, a hańdowni to już było gant z tym kurowody, bo jak był ćmok, to ludzie, jak to nie mieli wyćwiczone, no to potem mieli z tym problemy. Stareczka mieli wyćwiczone, kany mają drepsić po ćmoku, co by się nie obalili. Ale żaden nie poradził nigdy spokopić, jako to robią ożralcy, że wylazują za ryndy, a ich w postrzodku nocy, potem idą po ćmoku do chałupy, a dycki trefią. Mój starzyk prawili, że oni mają w życiu motor, co ich ciśnie do przodku, a w głowie jakiś komputer, co klepetami poradzi regirować, kany mają drepsić. Ale dyce wspominą, że wiele razy starociotka Malka po ćmoku szła po chodniku kuną, chodniczkiem i poradziła przejść przez las, przez miedzę, a dycki zaszli ku chałupie. Potem spadki jak szli od nas, jak byli na nawszczywie. To jest tak, że jak człowiek kupa razy idzie furt tą samą cestą, to sobie rozum poradzi zapamiętać. A potem, choć się oczy zawrze, to klepeta dreptają same. To macie ba i tak, jak po ćmoku chłop z babą leżą w legierze, a jedno chce coś po drugiemu, to styknie, że się ręką kańsik pomaco, a już to dali idzie samo. Nie trzeba ani świeczki, ani petryolki. Choć dokoła je fest ćma. Je i tak, że a i za dnia idzie zrobić tak, co by było ćma. Styknie se zawrzyć oczy, bo dziepro jak je czorno przed oczami, to se człowiek wspomino to, co było kiejsi hańdowni. Wiele razy stareczka se zawrzyli oczy, a pusa się i śmiała, bo se wspomnieli ty gorsze wieca. Ale było a i tak, że wspomnieli se ty lepszy wieca, zależało potem na co se wspomnieli, to się im pusa albo śmiała, albo krzywiła. Ale jak się jej pusa zaśmiała, to se wspomnieli, jak za młodu chodziła na muzyki, ale potem się im gęba krzywiła, bo se wspomnieli na te smutne rzeczy, na te smutne wiecy, co się im przytrafiły w tym długim żywobyciu. Jak gigant ćma w izbie,
a człowiek już leży w legierze, to se idzie porozmyślać o swoim żywocie, bo oczy wiedzą, iny to, że wszędy je czorno, ale rozum może w ten czas medytować. Ćmoka się boły dziecka, ale mieli z niego stracha i starzy, bo wiem, że starka mi wyrządzali, jak jej ich tacik, co robił na szachcie, wyrządzał, że wiele razy im na dole zgasła bateria, a w ten czas na isto słyszeli Pusteckiego. A wiecie, że Pustecki to był taki duch, co chodził po szachtach. A słyszeli tego Pusteckiego, bo on bez mala rządził tam w tych czarnych chodnikach. A jeszcze moja starka mi parę razy rządzili, że szli po ćmoku pod las, a tam coś ich zaczło szuścieć. A to na ozajt był ten Leszy, ten duch lasu, co o nim słyszała Pogodka jeszcze jak była dzieciem. Dzisiaj mamy baterki, tuż ćmok już nie ma taki straszny, ale kiejsi ludzie go mieli bardziej w zocy. Bodycki diobły, nosznice, amory w nim bez mala siedzą. Dziękuję wam pięknie. Pozywam was na moją stronkę gwaracieszyńska.com. Tam są wszystkie moje teksty. Miejcie się pięknie.